Bakunzi ba Holy Canaan TV, numunezero kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. Mwami Imana, nje imbere yawe. Nje imbere yawe ninahaza izina ryawe. Nje imbere yawe nkenguruka urukundo rwawe n'ineza yawe. Mwami Imana, watugiriye neza, watuvyuye amahoro, ubu n'ubuntu bugeretse ku bundi. Nawe aho uri ku ntebe yawe y'icubahiro mu ijuru, utwakiriye amashimwe turiko turagushimira Mana. Ndabizi neza ko abera bariko barashima. Ndabizi neza ko ivyaremwe biriko birakenguruka, kandi n'ijuru ntibahengeshanya kugushima no kugushira hejuru. Natwe Mwami Imana, utwakiriye amashimwe yacu, nico kimaze tuzanye muri iki gitondo cyo kugukengurukira ivyiza udukorera buri munsi. Ushimwe kandi wubahwe muri byose na hose, mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Rero ijambo Imana impaye kuganira namwe, ijambo rivuga ngo urahiriwe wama witeze uhoraho. Haleluya. Muntu w'Imana, ndakwinginze ukuvyutse ukuryamye uhore witeze uhoraho. Haleluya. Umutima wawe uhore uri connect. Amen. Niho bizotuma vy'ukuri umenya neza igikwiriye gukorwa n'ikidakwiriye gukorwa. Niho uzomenya na bya bihe twavuga byo kugaruka ku mwami wacu ko byegereje. Haleluya. Reka rero dusome ijambo ry'Imana muri Zaburi igice ca 25, turasoma kuva ku murongo wa mbere dushikane ku murongo wa 5. Haravuga ngo uhoraho ni wewe umutima wanje urangamijeko. Haleluya. Mana yanje ni wewe nizigiye simaramare. Abansi banje ntibanyihaye. Ni koko abakwiteze nta uzomaramara. Abahemuka atanyanduruko nibo bazomaramara. Uhoraho nyereka inzira zawe, nyigisha inzira zawe. Undongore mu kuri kwawe, unyigishe kuko ari wewe Mana y'agakiza kanje. Ni wewe nirigwa niteze. Amen. Haleluya. Dawidi yari umuntu yama yiteze uhoraho. Haleluya. Dawidi yari umuntu yama yiteze uhoraho. Dawidi yari inkoramutima y'Imana. Kubera iki? Kubera yama yiteze iminsi yose, aho yaba ari hose. Haleluya. Haleluya. Aho yaba ari hose, yaba ari kwararirimba, ariko abatazira Imana. Kubera iki? Kubera yari yaranywanye na yaramenya ko ubugingo bwiwe buhishijwe mu kiganza cy'umwami. Haleluya. Nguhoraho ngo ni wewe umutima wanje urangamijeko. Muravyumva? Dawidi murazi ko ari yakuze ari umwana aragira intama wenyene, bakuru we bari atanu amufasha. Murumva ko yari umukozi, ariko umutima wiwe wamuri ku Mana, yawurangamirisha ku Mana, kandi akawurangamisha no ku bikorwa ariko arakora, ko intama yaziragira neza. Haleluya. Murumva ko umuntu afatanya, umuntu by'ukuri yarangamiza umutima we akawushira ku Mana, Imana imuha n'ubwenge bwo gukora ibikorwa neza. Haleluya. Haleluya. Atana kimwe yishe. Umutima we ngo yawurangamisha ku Mana. Nawe muntu w'Imana, ndagutera intege, umutima wawe urangamishe ku Mana, bizotuma Imana iguha umutima w'ubwenge. Haleluya. Ukurimbura ku minsi, uguharura ku minsi yawe. Haleluya. Ukumenya guhitamwo neza. Kubera iki? Kubera umutima wawe urangamije kuworaho. Haleluya. Ngo Mana yanjye ngo ni wewe nizigiye simaramara. Nta muntu yizigiye Imana azomaramara. Haleluya. N'ijambo ry'Imana riravuga ngo nta mavi yafukamiye Imana zo kwigera kugwa n'isoni, kandi ngo nta n'uwakoreye Imana ngo yikorere amaboko. Haleluya. Haleluya. Iyo ataba Imana, uyu Dawidi ntiyari gushigwa hejuru, ahubwo n'intare zari kuba zaramuririye mu ishamba. Ni dubu, murazi ko intare yaje kumurya, ariko kubera umutima wiwe. Haleluya. Yari yawuzirikiye kuhoraho. Uhoraho amubera umwungere, amubera umurinzi, amubera umutabazi. Haleluya. Haleluya.
yamubereye umwungere, niwe yamurarira ku murango no mw'ijoro. Ivyamutera byo ku mw'ijoro Imana yabihari, ku murango yabihari. Haleluya. Kubera iki? Yazirikiye umutima wiwe ku Mana. Haleluya. Rero ngo Mana yanje ngo niwe nizigiye sinzomaramara. Haleluya. Ngo abansi banje ntibanyihaye. Haleluya. None wewe wumva ufise inshuti ku Mana, umwasi wawe yobande? Ko Imana ari iri hejuru y'abantu bose n'ibintu byose. Rero nitwagira by'ukuri Imana inshuti, ntituzomaramara, ntituzokogwa n'isoni. Haleluya. Ndagutera intege muntu w'Imana, gira inshuti Imana yawe. Unamurira amaso yawe kuri we, witandukanye n'ibyo bindi byose byagutwara ahatariho. Haleluya. Haleluya. Ngo ni koko abakwiteze ntawe uzomaramara. Mwavyumvise? Uwiteze Imana ntazokugera maramara. Naho Satani yose ngo no kugwanya ngo ntazogushobora. Ntazogushobora. Kuko uguteramira ntasinzira. Nta unyiza ngo ahora ari maso ku murango no mw'ijoro. Haleluya. Haleluya. Rega Imana iyaba yadukora ku maso by'ukuri tukabona intambara duhura nazo by'Imana igende turenganye. Ni byinshi cyane. Ariko Imana ibera iki? Ibera maso abasabyi bayo. Haleluya. Ngo ni koko abakwiteze ntibazomaramara. Abahemuka atanyanduruko nibo bazomaramara. Nukuri hari abantu bahemuka, abantu b'Imana. Hari abantu bahura n'intambara Imana bakayita cyangwa bagakora ibyankwa n'Imana babibona, bakakora ibya abo bazomaramara, abo bazokogwa n'isoni. Haleluya. Kuko ni waba ufashe inzira Imana itagushakamo, ntuzoreka kumaramara, ntuzoreka gukogwa n'isoni. Ariko ni wakurikira Imana n'umutima wawe n'ubwenge bwawe n'inkomezi zawe, ntuzomaramara. Haleluya. Ntuzomaramara, ndabikubwiye. Imana izokugirira neza, Imana izogukuza, Imana izokwagura, Imana izogutabara mu kugwanya byose. Icabona n'uyu ariko arashingiye intahe. Izi ni intahe za Dawidi. Dawidi yabonye Imana mu bihe bikomeye, mu bihe bitandukanye bikomeye, ariko yagiye abona Imana imuserukako. Haleluya. Ntaco umwasi atakoze. Kandi burya abantu b'Imana, umwasi arazi imbere hacu, arahazi. Yamashaka kuhagwanya kugira ngo ntidushike, ariko abiteze Uhoraho, unamurira amaso kuhoraho, ntibazomaramara. Kandi Satani ntadoshobora kuzibira umugisha wabo. Haleluya. Ntashobora kuzibira umugisha w'umwana w'Imana. Kandi udushikana mu mugisha ari waturongora, udushikana mu mugisha ari inkoramutima, turi inkoramutima ziwe, ntibishoboka. Haleluya. Rero murumva ko kunamurira amaso kuhoraho ni inyungu yawe. Dawidi yari yarabimenye. Haleluya. Mu ntambara nyinshi Sawuli amuhiga, Sawuli amuhiga n'ingabo zikomeye. Aravuga ati nta handi nzi ubutabazi. Ubutabazi ndibuziga kuhoraho. Haleluya. Mbega wowe ubutabazi uyu munsi buziga kuri nde? Ubuziga ku butunzi bwawe? Ubuziga ku bakomeye bo mw'isi? Ubuziga kuri nde? Dawidi yari yaramenye neza. Yari yaramenye neza uwo yishimikiza, uwo yirata ku murango no mw'ijoro, uwo akwiye kwimatanya nawe. Haleluya. Uhoraho nyereka inzira zawe, nyigisha inzira zawe. Dawidi akavuga ati Mana, nyigisha wewe, nyigisha ibyo ugomba, nyereka inzira nkwiye gucamwo. Iyo udashaka ndayireka. Haleluya. Haleluya. Natwe uyu munsi n'ibisengesho ryawe nanje uvuge ngo Mana undongorera mu nzira nziza ntashobora gutema, ntashobora kuzimira. Yaba iryo sengesho ryawe rya buri munsi, uti nkora ibyo ugomba, njya ushaka nkora ibyo ushaka. Umva, mvugane nabo ugomba, abo utagomba ntiduhure nabo. Haleluya. Ibisengesho ryawe rya buri munsi, Imana ikurongorere mu nzira y'ukugororoka. Imana umva, uyibwira uti ni wowe nshize imbere mu byanje no mu bandi, ni wowe nshize imbere. Haleluya. Imana ntizogutererana, Imana ntizokwirengagiza. Haleluya.
Dawidi aravuga ngo uhoraho nyereka inzira zawe, nigisha inzira zawe. Haleluya. Since mu yanjye, kuko kenshi turakunda kwicira inzira, turakunda kwirongora, turakunda kurongorwa n'amarangamutima yacu. Ariko Dawidi yari yaratahuye neza kwibanga rikomeye gusumba ayandi yose ni ukurongorwa n'uhoraho. Haleluya. Ukumva icyo Imana ivuga. Haleluya. Icyo yankuka cyangwa icyo ikunda nawe akaba ari cyo ukunda. Haleluya. Ngo ndongorere mu kuri kwawe unyigishe, kuko ari wewe Mana y'agakiza kanje. Haleluya. Ni wewe nirigwa niteze. Dawidi aravuga ati jewe niwe nitega ku murango no mwijoro, kuko ndabizi neza ko udashobora kunzimiza. Haleluya. ngo ndongorere mu kuri kwawe. Urumva akavuga ati ukuri kwawe niko nifuza kugenderamo, singendere mu kuri kwanjye, singendere mu byanje, ariko ngendere mu byo wewe wakinze. Haleluya. Haleluya. Unyigishe ngo kuko ari wewe Mana yanje y'agakiza kanje. Aramenya ati ni wewe Mana yanje, ni wewe mutabazi wanje, uri byose kuri byose kuri jewe. Rero ndagomba ngo wowe unyereka aho nkwiye guca, unyereka ibyo nkwiye gukora, sinirongore jewe ubwanje. Haleluya. Ngo ni wewe nirigwa niteze. Dawidi nta kindi yitega, muravyumva, nta kindi yitega. Mbega wewe witeze iki muntu w'Imana? Witeze iki? Mbega jeho kananje nibaze, mbega jeho niteze iki? Mana, duha umutima w'ubwenge, twige kwitega wewe, kuko ukwiteze nta na rimwe amaramara. Ese cyoma iri jambo mwe muyera kariherekeza akaryagura cyane gusumba uko jewe ndiko ndarivuga. Haleluya. Kugira ngo wumve icyo ukwiye guhitamwo. Haleluya. Iyo uhisemwo neza ibyawe bigenda neza, iyo usemwa nabi ibyawe bigenda nabi. Ariko ndasenga Imana data rugira byose ngo we nanje iduha ubwenge bwo guhitamwo neza, iduha ubwenge bwo guhitamwo neza, kugira ngo ntituzaba bahombe. Nico nkwifuriza, nico naje ubwanje nifuriza, kugira ngo Imana impa umutima w'ubwenge, nawe uguha umutima w'ubwenge uguhora tuyiteze. Rero Imana yo mwijuru ibampera umugisha. Mana nyene impuhwe n'urukundo, ndakwinginze wa Mana we ngo umpa umutima w'ubwenge wo guhitamwo neza, uguhora ndakwiteze. Kandi na bene data bose ndabasengera Mana ngo ubahe umutima w'ubwenge wo guhitamwo neza, uguhora biteze wewe, kuko ukwiteze nta na rimwe azokwigera maramara. Kandi ugendera mu nzira yawe nta na rimwe azokwigera zimira. Kangura imitima y'abera, kangura imitima y'abana bawe Mwami, kugira ngo bahore biteze inzira zawe. Ndagushimiye kandi ndakuninahaje. Icyubahiro cyose kibi cyawe mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye kubyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, kugira umunsi mwiza.